Wari CHAPHUna tabiribasingbu taramna ookchari. Wari asi hingliba natraga sikraba kana amataga mari leinajade. Aibagi wakhalna sagatchaduna ijaba warini. Karigumba mari leinaba yaurabasu warini khanbiduna tabigani. Amadi wari asibu thawai hapiyu haijari. Wari asibu tabiribasingda aibagi maikaidagi thamlakba wafam amana. Wari asi tabiribasingna wari asi taba matamda ningthina mamut tana gyan tananaba pukning changna tabiyu haijari. Maramdi wari asi amaga khara yetnaba mari makhong isam samnadaba wari amagi manungda wari ama lakpa maram aduna ahanba taba matamdadi gyan khara khajik taba wagani. Maram aduna wari sibu mapung phana wari sigi mahau adu phangnanabagidamag gyan tana pukning changna tabiyu haijari. Lowirasi CHAPHU hairibu wari asigi taret suba tangka. Asumna mukhaina mafam aduda wanthakibada makhoi anidi tawfam ama hek khangkhidre. Maiba adusu magi mathauda pukning hena lupsinkre. Tung hanna yenglaktre maiba. Ngambana kaino tawdu sibo amasidi wakhal tada leimai sida wanthaduna leikre. Jagat adusu masanikle akiba magaloina duna yum adugi yum thakta yengkal ubada nupi amana makhong anidu yanthaduna yum adugi saijinda makhong ani haiduna phamliba adu hek urure. Madu ubada jagat to khangprek khangi. Asumna phanakirasu makhoi lai adudagi mapanda hendoke hainadi khalude. Hensu hendoklude. Asumna ledingai maiba adugi tungda nupi amagi sabanda maikhu marakta fut launa phagdoklakpa adu ubada makhoi ani mihun swai laukre. Nupi adugi maina chakraba makut adu karum su tauri. Nupi aduna maiba adugi masada thengnanaba kanna hotnaduna laikre. Musin muba mamittudagi manil karaba aduna jagat amadi ngamba makhoi anida khangyeng yenglai. Aduga nokphet tawna makhoi gi manakta tapna changsilai. Jagat yamna kina bai mani yengi se ngondani ayam kiri bai nang aiwa amukta kanbiyo ayam hinglinge se aiwa amukta kanbiyo aishu mukai kumna wanthaduna laikrage se aibu wadalo ai makhoi mayamgi lila se yengba ngamdre. Jagat adusu magi thokpa ngangdum laikre. Ngambadusu kari tawni haiba khangdre. Tawfam amata khangkhidre. Asumna gyan ngauna leiringai ngambagi manada khonjel amatari. Ta ngamba matam kuina tarudraba tagani haina asa tawrudraba khonjel ama ngasidi ngambagi manada tarare. Khonjel adugi tunginna sat yengthui ure khara laptakna lainana miludagi perang sinthana magi da ngambada yengduna leirambadu. Ngamba adu wakan khanthaba tawda makhong adu thangge tawi. Masindasu dagi laina asi haina ngamba adu chenthorakke tawi. Asi haiduna ngamba adu chenthorakke hek tawbaga lainagi saklonda leiramba adu asengba saktamda onsilai. Lainagi saktam ningkhaiduna maiba adugi manakta paisinki. Ngamba adu wakhal khanglaklai. Wakhal khangtatai. Maiba adu masada humang kaba haibadu oire. Makut oidana CHAPHU adu paiduna masada sukthaba tawda lairon leptana solei. Yum adugi akoiba adu maning maya yena khaluka tamnabada yadre. Soren apomba kaya sapong lai. Yum adugi sayin sayada naptuna laikre. Tanja aduda ngamba magi mangda silaymana yamna wana siramdagi pivam adu uraklami. Masai makai mara tapna silamba nungsitsu haujikti posak khudingmak humdana purage haibagi matagum kan khalai nungsit maso
Koro magi mangal sukiruno. Bale magi leikoi nungda changna thawai kaya bu ni haina khalo. Thawai kaya bu kausinduna maina changdriba chaphu ahingba aduda ipana kausili. Maiba adugi lairon aduna hek sonba loibaga bebe silheima amadi yaisna makhoi ahungi thawai sing adu chaphu aduda amamam da oina paisilai. Thawai sing aduna hek chaphu adugi manungda changduna leikrabada maiba aduna angang pamajugi phi amana chaphu makhum oiduna ahingba langna makhum aduda chetna kisili. Asumna hek tawbaga maiba adu sor sangna hondorai. Aduga tung hanna tapna yengthori. Maiba aduna jinglambala adugi manungdadi changba ngamda akoiba aduda koilei leidun leiribadu mahaksu urami. Maiba adu makok haipet hai. Aduga tapna chaphu adu paiduna makoina leiriba aduda sangsilai. Maiba adugi khongthang aduna sangsilakpa aduda soren apumba sing adusu loina mangkirami. Maiba aduna makutta pairiba thoidring maru ahingba adu akoiba aduda chaithoi. Maiba aduna ngamba adu mamaina khuruda non thaduna kaplambani. Maiba aduna kaurakpa aduda ngambasu non khatuna yenglai. Maiba aduna masada khara chokthana leiramba ubada ngambana oja lai khuramba loirabo. Maiba aduna loire. Chaphu asida thawai sing adu hapchinduna thamkrabani. Lao ahingi matam yaudringai loibi chingsang amagi manakta chatuna chaphu asi leirol nungda phumjinnaba chalasi. Ngambana oja adubu makhoi singdi. Maiba aduna makhoi anisu karisu tawroi ngaihak kibagi wanthabani. Akiba aduna haujik wakal tahalage aina. Asi haiduna maiba aduna mukhai amadi jagat makhoi anibu isingna wakal tahale. Makhoi anisu tapna mamit adu pangthori. Makhoi ngaihakti mafam aduda awa potharami. Asumna makhoi manisu yum adudagi makhong adu thangtori. Gari adu thauduna ching amagi manakta lai. Makhoi mari panasangna laaga makhoi marigi panthungpham yaurami. Wangangda gari adudagi makhoi mari kumthanarei. Masada akiba machet amata yauda ching aduda kakhalai. Asumna karak laga mafam ama yaurami. Ngambana oja kayam walige wabana yadre oja. Ching adu karakpada makhoi ahumdi awaba ama mayoknare. Ching aduda phana wangnadi karaklabani. Maiba aduna asumna koina yenglakpada khongrang ama masa maring phanna hauriba adu ubada maiba adu nokphet tawna changsili. Khongrang adugi manakta makhoi ahumsu maiba adugi manakta changsilaktuna maiba aduna leplipa mafam aduda lepi. Asumna lepambadagi maiba adu khara chathoktuna lei. Aduga khongrang adugi akoiba adu koyeng yengi. Khongrang adudagi khara chathokna ching leibak adu tawthoi. Ngamba mukhai amadi jagat makhoi ahum changduna leibak adu kanna tawthokpa honari. Asumna khara tawthokpa loiraduna maiba adu dhamani. Mukhaina oja si yaradra amuk tengbi oja. Maiba aduna kadai yarani aduda yarani. Asumna maiba adugi wafam adu taraga makhoi ahumsu leibak tawba leplami. Aduga maiba aduna chaphu adu leinungda tapna thami. Asumna hek tawbaga mafam aduda akanba nungsit kayani silakliba. Maduna maram oiraga makhoi mari mamit fawa pangba ngamdre. Maiba aduna nakhoi ahum changduna leibak adu phumjilu. Aduga chaphu adudi chumhalluko amuk phaikini. Maiba adugi wafam adu hek taba loibaga makhoi ahumsu panthaba tawda thabak adu sat tawthoi. Aduga asumna leibak adu phumjinba loiraduna makhoi mari adu mafam adudagi khonglei thuna thoklai.
Makoina thoklaktringay maiba aduna mafam aduda lairon ama sonduna thambirami. Mafam aduda makoisu panthaba tawda adumak thoklakle. Makoi mari changduna tawramliba thabak adu loiraduna gari adu thauduna mayum maikai panglai. Maiba adugi thabak tu loirakpada masada yamna hainadab amadi oire. Masada pakhatpa ama phauri. Maiba aduga phaminariba jagatna maiba adugi phifam adu orbada hangnai. Oza kaidabu yaurage kaino ozana tawrisibo maiba aduna ha kari ha kaidorage aibu kaisu tawdeda masada yamna hainadaba amadi oire maiba adu asum jingnaba helai maiba adu gari tonglibadu tongfam ama khangde wakal kayani khaliba karino magi tawaina mafam aduda leiramide madi mafam aduda kamdawna ai kaidawni hausiki tawaising aduga amuk punkrati aidi karam tawni kaino ngasidi isasi yamna kirisi ai ngasidi isada akiba maphori ha khangne handak su amuk lanthengna batarabra aina phajinduna thamkrabani kanana amuk lauthoi ba mahakti as kari tawduna khangdre asumna wakanda khanba adu gari tongna makok non thaduna makutna makok paikre maiba adugi phifam adu uraga makhoi ahumdi angak paibadu oire mukai nai oza kaidabu yaurage thawai adu su loisenkre aduga uzana adu wakal waitridi karigino oza maiba adu matha san hairei nakhoi gi oinadi awaba mayoknaba loire adubu aigidi ngasi amuk awaba amaga thengnaba tari magi mitengdo nakhoina udrasu ainade mayek sengna ui ngasai mafam aduda akanba nungsit siselaklibado madugi maram nakhoina khangdrasu ainadi khangi mukaina kari maram laibigino oza adudi kari maram laibigino aikhoidi icham chamna nungsit oina khalui maiba aduna matam koina phajinduna thammuraba thawai mi ama mafam aduda leirami thawai aduki matek mathona yamna lei aina yamna wana thengnakiba thawai ni adubu kamdongna mana mafam adu leiramlibano haiba ai khangtre nakhoi ki thabak loikraba tungsida amuk nauna maga thengnanaba sem sadaba yaroi dawri aduga nakhoi gi sumafam aduda taibang mioiba ma hek changduna chaphu hangdo oraba nakhoi gi punsisu amuk aina tawrise asumna tawni asumna wari kaya ama sanaduna maiba adugi yum tamna gari adu thaudun lai asumna maiba adugi yum su yauraduna maiba adugi yum manungda makhoi mari changlaktuna ahing adu pothana na batawrami maiba adu pothana na bahaiduna yum adubu konbiriba ipa ibungo lining thobu khurumduna magi kada changlaktuna ahing adu potharami somdana mukaina akhoi gi dasamadi loikre aduga ozagi khanbada as yam nungai tebo masai ozagi matawdo ai yengba ngamde ngambana adu kari tawruni aikhoina nungai te haiduna bo aikhoina kari matengno ozada pangdo sibo ozagi sidi aikhoina uge haiba fangdraba thabakne asidi nongmai gi mathau tadre asidi tairen gi mathau khangaba nate asida bo aikhoina kaidawrudono ba aduna tumi leiba tabani aikhoina ngamba hairadi selgi mateng pangba sidagi henadi aikhoina kari upai leiruni aikhoigi upai amata leitre yumjau adugi thong adu tapna hangdoktuna thangningda makhong adu thangduna chatkre masana chatliba lambi adu kaidano haiba khangjade lambi adugi nak yetta amadi chatliba mafam adu amamba maraktani lambi adugi nakal da hoba u amagi marumdagi arangba machugi mit manba amana
ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯤ, ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛꯂꯝ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ? ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤ? ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯨꯡꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯗ ꯁꯨꯛꯂꯝ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯎꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯟꯇꯔꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯟꯇꯔꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯏ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯄꯥ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯈꯧꯂꯥ, ꯀꯩ ꯆꯥꯔꯨ ꯋꯥꯅꯦ?" ꯀꯣꯁꯤꯜꯅ, "ꯑꯧ, ꯑꯇꯦꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯆꯥꯅꯨ, ꯍꯩꯇꯧꯕꯤ ꯃꯥꯟꯃꯥꯅꯤ ꯀꯥꯂꯥꯉꯥꯅꯨ." ꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯅ, "ꯑꯧ ꯑꯄꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯗꯥ ꯔꯣꯍꯤꯠꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦꯅ." ꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯅ, "ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯔꯣꯍꯤꯠꯅ, "ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ." ꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯅ, "ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ?" ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ." ꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯅ, "ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯗꯥ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯣ?" ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, "ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯅ, "ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯕꯨ ꯔꯣꯍꯤꯠꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃ ꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ." ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ,
Namau aibu chingmi ningol ni khana haina drabara. Namau bu nungsibiyo. Namau bu nungsibiyo kaidoge. Namau aise imagi nungsiba isu amasu aigi puknungda leirabani. Leima adudi asawbaduda thau haibaga chap manakre. Makhong paiduna khurumliba muidaibu makhong aduna mangol adudagi kautharae. Tanja aduda Rohit su sangsilakduna muidaibu ponkhatpi. Aduga mama da sauna harai. Mama moibada matik chadabi nangdi sijako. Chingmi tami khaibana khoidi sangsara sidi hinguno. Nangi nasada cheliba ido chingmi tami jat suna loina cheliba ngaktane. Nang mama moibada matik chade. Aduna nang mapok kayarak poklabasu nang namitana cha utapu uyoko. Muidai lao yum sida leiraga nang aigi mongpham oigani. Lao nang aigi punsigi anauba lambi ama semlarasi. Lao chase. Asi hairamduna makhoi ani yum adudagi chatki. Asumna tha kharadi hauki. Rohit amadi muidai makhoi ani yamna nungaina leirami. Bibuk nungda naupuriba nungsirba angang adusu ngasidi taibang phaure. Muidai amadi Rohit makhoi ani nungai bagi ngamkhai leikidre. Mama mapa oibi makhoina masabu nungsina yaisna haina kopirami. Angang aduna chahi ama pharba matamdane. Mama leimana machanupa aduna leiriba yum aduda lai. Namidangi matamni. Pungsu taramuk taraba matamni. Muidai gi yum adugi thong adu kanna thilai. Tumlamba muidai adu ikhang khangna phuk haugatuna thong adu hangdoi. Matam adudadi angak pahaibadu oire. Mahaki mapuroiba adu thongjanda angang ba ikheng ta taiduna leiramba adu ubada henna thuina ki khre muidai di. Rohit awaba khonjel amada. Muidai nang angang aduga na thwai naba chenkro. Kaino dana hairidubo. Se haugulo nang kaidorage se hayo nang kaidorage. Asumna kaplambadagi mi lakpagi saum pangi haiduna thongal adomda yengthoklubada makhoi khara sangsilakpadu urami. Madu ubada muidai di nungsiraba mapuroiba adu thadoklamduna piklibi machanupi adubo pamduna maning thong adu tamna hangdoktuna chenkre. Thongjinda tadun leiriba Rohit adu mitludagi pirang sinthana magi nupina chenkiba maikei adubo leptana yengshahori. Muidaina maning thongda chenkiba adu uraduna nupa khara tanaki. Amamba marak aduda muidai su mathwai hingnanaba haiduna amamba marakta chenba lepte. Nupa sing adusu muidai bu tanaba lepte. Leimanai Rohit aina haidro aina haiba wa ilu haina haujikti kari sare. Nangi napa apangbadusu leima aina hatpani. Aina hatpani khangaba napa adusu nanga chap manai ne. Aduba haujikti leiriba lanthum mayamsi aigi ha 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 aigi oirani hatkani. Muidai su machanupi su hatkani. Aina tumna loina hatkani. Aina hingna kanabusu thamoi. Asi haiduna leimana pairakpa nongoi aduna Rohit ki aroiba sor holan bikre. Somdasu mathwai adutabu hingladi haiduna chenba lepte. Athengba hing aduda khara laptakna gari ama thorakliba adu urami. Muidai gari adugi mamangda sensilai. Nupi amana asumna sensilakpasida gari thorakpa makhoidi yamna angakku phaurami. Gari dagi kumtharakduna. Hey, kananone nangbu siraga hero. Muidai adusu sor mapi hona hairi. Awaba khonjel amada.